Hkye hkrang la sai Hkristu a mying ningsang gaw htani htana prat ting nawng a nga u ga law. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ji nban yawng hkra de mung, dai hpring tsup ai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu u ga, ngu nna kyu hpyi myit dum ai law. Ya dai ni ngai hte rau asak hkrung ai mungga hta kalang mi bai jawm myit yu let, asak hkrung lam hta bai jawm gaw gap la lu na matu, Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1, bai na daw kaji 4 hpe hti nna anhte rau sha jawm myit yu ga. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit. 4 hpe ma hti mayu ai. Jep ai tara hta dinghpring mayu ai ni, nanhte gaw Hkristu hte daw hka wa manit dai. Nanhte chyeju hta na hkrat mat wa manit dai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw yawng hkra hpe shamu jahpaw jahprang jahtoi ya u ga law. Ya ndai mungga hpe yu ai shaloi, Galati hpung masha ni gaw hpa rai a ta? Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai gaw nga timung, Yesu Hkristu ngu ai chyeju tara lam de n hkawm ai sha, shanhte a myit masin, shanhte a rawn lai gaw gara kaw rai ta? Mi na dingsa jep ai tara kaw shanhte hpa taw nga ai ngu hpe mu lu ai. Hkristu gaw nga timung, shanhte a rawn lai gaw, Hkristu hpe kamsham timung, matu gadoi yang she dinghpring lam hpe lu la na, ngai kaja yang she Karai Kasang hkap la na, ngai dinghpring yang she, ngai myit su yang she, ngai shakut shaja yang she, ngai dinghpring ai lam hpe lu la na, ngu nna, tinang a dinghpring ai lam hta shachyen shaja let asak hkrung nga ai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai rai nga ai. Anhte hpe shanglawt tai na matu she Yesu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat sai le. Dai majaw, dai jep ai tara ngu ai mayam a kandang kaw hpa majaw bai ahkang nga a ta? Anhte hpe chyeju tara hte Yesu Hkristu gaw gang bang sai. Hpa majaw le? Mi na jep ai tara, manu mana li ai, galaw shangun ai lam kaw hpa majaw naw galaw taw a ta? Tara ngu gaw galaw shangun ai, galaw u, nang galaw jang nang lu la na. Tara ngu ai gaw tara ai majaw tara ngu ai re. Tara ngu ai myi man n lata ai. Tara ngu ai gaw kaji kaba man n lata ai. Shut ai wa gaw shut ai hte maren, tara ai hte maren, tara jeyang hpe tsun ai re. Ning rai na, tinang atsam hte n mai byin ai, tara tawt lai ai shinggyim masha ni a matu Yesu galaw ya she ngu yang me, Hkristu a chyeju shalawt ya lam de gaw n hpa nna, dai jep ai tara hta hpa nga ai Galati hpung masha ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw 4 kaw kaning nga ta? Jep ai tara hta dinghpring mayu ai ni, nanhte gaw Hkristu hte daw hka wa manit dai. Nanhte chyeju tara kaw na hkrat mat nit dai. Nanhte Hkristu hpe kamsham sai gaw nga nna, dai jep ai tara hta tinang a dinghpring dum ai hta sha naw anga nga yang gaw, Hkristu gaw nanhte a matu wudang ntsa hta si hkam ai gaw kaman lila re ngu hpe tsun ai. Jep ai tara ngu ai gaw galaw shangun ai, chyeju tara gaw galaw ya lam re ai, ngu hpe mu lu ai. Jep ai tara ngu ai kata kaw nga taw jang gaw, galaw shangun ai, nang lu galaw yang galaw u, rai yang gaw hkrit let galoi mung galaw ra taw nga ai, mayam kandang ngu nna tsun ai jep ai tara hpe. Mayam kandang ngu gaw, mayam ngu ai gaw kam tim galaw, n kam tim galaw ra, hpa majaw hkrit na galaw ra, n kam tim alu bang ai, kam tim alu bang ai, bat mi hta n kam tim n hkawng ya lusha gam kyu hpyi ra, kam tim n kam tim galaw ra, dai hpe tara ngu rai nga ai. Dai majaw, ding re kaw hkum ahkang nga manu, Hkristu ngu ai shalawt ya ai chyeju hta shamyet shanat na, chyeju dum ai myit masin hte daw jau ai ni tai mu, ngu nna Galati hpung masha ni hpe tsun ai lam re. Dai majaw, ya dai ni Hkristu hpe kamsham sai ngu ai anhte a Hkristan a asak hkrung lam hta mung myit yu lu na matu re ai. Galati hpung masha ni zawn, Hkristu hpe mung kamsham ai, jep ai tara mung naw hkan ai nga baw, dai gaw nanhte Hkristu a chyeju tara hpe nyet kau ai ni tai ai, ngu nna tsun ai gaw, anhte n lawm na ahkyak ai. Mi tsun ai hte maren, chyeju tara ngu ai gaw galaw ya ai, jep ai tara ngu gaw galaw shangun ai re ai. Ya dai ni mungkan ga na, nawku htung mali gaw yawng galaw shangun ai, Hindu, Buddha, Muslim yawng gaw, nang kaja galaw u, nang daw jau u, nang daw jau hte maren lu na, nang myit su, myit su hte maren nang lu na, nang dinghpring hkra nga u, nang dinghpring hkra lu nga jang, nang kaja shara de du na, dai gaw jep ai tara rai nga ai. Ya dai ni Hkristan tai nna, dai jep ai tara hta tinang a dinghpring dum ai, tinang galaw ai kaw sha dinghpring dum ai rai yang gaw, dai Yesu Hkristu a chyeju tara hte tsan gang mat sai majaw, Hkristan tai timung, mungkan a htung tara ni hte maren sha re ngu hpe asan sha mu lu nga ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte gaw masha marai hkawng a mayam tai lu na n rai, langai hpe tsawra yang, langai hpe gaw n ju n dawng na rai myit dai, nga na tsun ai. Langai hpe sha lata la lu na matu re ai. Jep ai tara hta hpa sai nga sai kaw nan gaw, chyeju tara hpe n gawn n sawn galaw kau hte maren sha re. Jep ai tara hte chyeju tara hte seng nna, ga shadawn langai mi hpe tsun mayu ai. Moi sasana sara kaba langai mi, ndai maigan mung de sasana galaw sa wa shaloi, hpa baw hpe mu a ta, ngu ai shaloi, mayam ni law dahkra dut taw nga ai. Mayam dai ni gaw galoi bat tim mayam chyu galaw na, htawt dut, htawt dut rai na, matsan shan rai na, mayam chyu galaw ra ai prat rai nga ai. Mying mayam dut nga ai kaw ndai sara kaba sa mu shaloi, kayin yu yu rai yang, numsha langai mi hpe mu ai. Dai numsha gaw gade re ta? Ngu nna, dai numsha, dai mayam num, shi hkrat ai manu jahpu hpe yawng jaw na woi mat wa ai. Woi mat wa rai yang she, shi rai ni ma woi mat wa, lam daw mi kaw du ai shaloi, hpa baw nga a ta, ngu yang, sara gaw, nang gara kaw na rai n ta? Ngai gaw Htaw-ra mungdan de na re, Sinpraw mungdan de na re nngai, ngu na tsun ai. Nang kaning de ni kaw na hka mat wa n ta? Kaji ai kaw na shi mayam, dai hku na dut sha hkrum ai wa re da. Rai yang gaw, ya dai ni kaw na, nang wa sanu yaw, nang mayam n rai sai, ngai nang hpe mari la sai, wa sanu, ngai nang hpe shalawt dat sai, ngu nna, na nu wa ni hpe mung wa tam la u, ngu nna, lam sarik mung jaw dat ai na pru wa shangun ai. Dai shaloi dai mayam num gaw, n wa ai sha, hput di na hkrap ai, da hkrap nna, Madu e, ngai n wa na nngai. Ngai nang hte chyeju htang mayu nngai. Ngai n wa na nngai, nang kaw ngai prat tup nga na nngai, nang hpe karum na nngai, ngu tsun ai. N re law, ngai nang hpe shalawt sai, nang mayam n rai sai, nye nta gaw hpa galaw na lam mung n nga sai, wa nu. N re ai, grai chyeju dum ai, ngu nna, n hkraw nna, hkrap nna, dai sara gaw bai woi mat wa ai. Nta de woi mat wa rai na, nta gaw, dai ma gaw galoi rai timung, shi hpe mayam hku n tawn da sai, nang kam ai hku nye kasha hku nga u yaw, nang kam ai hku nga u, ngu na tsun ai. Tsun ai rai timung, dai ma gaw galoi mung ndai sara ra ai lam, lu na, sha na, bu na, hpun na, yawng hkyit din ni kaw nan hkawt galoi mung tsup ya let, galoi mung asin din, galoi mung hkrak hkrak rai na, galoi mung tsawra myit hte galaw ya taw ai. Rai yang gaw, ndai mayam num hpe hpa mung n shangun ai rai timung, shi galaw taw nga ai. Hpa majaw rai ta? Shi shalawt hkrum ai majaw chyeju dum let, ndai shi a chyeju madu hpe galaw ya taw ai rai nga ai. Galaw ra ai lam gaw mi na hte maren sha re, mi mayam galaw shaloi mung dai hku galaw ra na re. Rai timung, ya gaw n shangun ai, mayam mung gaw shangun jang she chye galaw ai, shangun jang n kam tim kam tim galaw ra ai. Rai timung, ndai numsha gaw ya, sara kaba gaw n shangun ai, nang mayam n rai sai, ngu na n shangun timung, shi hkrai shi chyeju dum let sara hpe galaw ya let prat tup dai kaw nga ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai hpe hpa baw tsun mayu a ta? Ya dai ni, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, ngu ai Hkristan asak hkrung lam hta mung, dai Yesu Hkristu a galaw ya lam, dai chyeju tara, wudang ntsa hta si hkam ya lam, kayat zingri hkam let, n ni n gri, htani htana yubak a dagam dala ngu ai jep ai tara kaw na lawt lam n lu ai, gyit hkang da ai kaw na shalawt ai ngu ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe nang ngai kaja wa hkam la lu ai teng yang gaw, ndai wa numsha zawn sha, shalawt ai hkrum ai majaw, chyeju dum let dai Madu hpe galaw ya zawn, dai ni Hkristu hpe lu sai ni anhte mung, chyeju dum let daw jau ai, chyeju dum let alu bang ai, htam shi bang ai shaloi tem rai mung, chyeju dum let htam shi bang ai. Nawku jawng sa rim Yesu hpe chyeju dum let shakawn ai, chyeju dum let Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai ni, dai gaw chyeju tara rai nga ai, chyeju kaw na sa ai rai nga ai, dai gaw n shangun tim galaw ai lam ni, dai gaw chyeju tara kaw rai nga ai, jep ai tara kaw gaw lama ma ra nna galaw ai, chyeju lu mayu na galaw ai, htam shi bang yang bai lu na re ai ngu hpe myit mada na galaw ai, alu bang yang chyeju lu na re, nawku jawng sa yang akyu rawng ai ngu na shakut let sa, dai gaw jep ai tara Hkristan ni naw tai taw nga lam re. Dai majaw, dai ni nang ngai ap nawng daw jau nga lam ni mung, nang ngai alu jaw bang taw nga lam ni mung, nang ngai asak hkrung ai lam ni mung, dai Karai Kasang hpe sha hkrit masu nna, jep ai tara hku nna hkrit nna sha anhte gaw sa taw nga kun, daw jau taw nga kun? Dai Yesu Hkristu a shalawt la ai chyeju tara kaw tsap nna, chyeju dum let shakawn ai, chyeju dum let nawku ai, chyeju dum let alu bang ai, chyeju dum let shi a sasana magam bungli hta daw jau ai ni anhte tai taw nga kun, ngu ai hpe, ngai gaw jep ai tara kaw na masha naw rai taw nga kun, chyeju tara de rawng sai masha re ai kun, ngu hpe, tinang hkum hpe tinang myit yu na matu re, ngu nna ga saw mayu ai. Hpa majaw hkyi ba nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na ngu tsun sai le, hkyi ba lit li kaw na shalawt dat sai ngu hpe tsun ai. Nanhte hpe shanglawt jaw sai da, hpa majaw mayam a kandang n pu ai hpa majaw bai ahkang nga a ta, ngu nna tsun ai. Ga shadawn, masha langai mi gaw u langai mi hpe gyit tawn da ai. Bat masum ram gyit da let u shat sha jaw jaw rai nna dai hku tawn da ai. Bat masum ram hpring ai ten hta e, dai u a lagaw kaw na gyit da ai sumri hpe e hpyan dat ya ai. Rai yang gaw, dai u gaw shi hpe lagaw kaw na sumri hpyan dat ya sai rai timung, shi gaw shi hpe gyit da ai mi kayin ai dai hte kaw sha kayin let, dai u gaw gara de n chye sa mat. Hpa baw hpe tsun mayu a ta? Ya dai ni Yesu Hkristu gaw anhte hpe shalawt sai, shanglawt jaw sai. Dai chyeju tara hta hkawm sa lu na matu jep ai tara kaw na shalawt dat sai. Rai timung, anhte hpe shalawt dat sai ngu ai hpe anhte n chye let, hkyi ba la ai Hkristan naw tai taw nga kun? Grai rai na shakut shaja taw ai Hkristan naw tai nga kun? Dai chyeju tara hte chyeju dum let asak hkrung ai, chyeju dum let daw jau ai Hkristan asak hkrung lam anhte n rai shi rai yang gaw, dai u zawn e na shalawt timung shalawt da ai n chye let naw ba taw ai Hkristan ni anhte tai na re, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta, anhte gaw dai Madu Yesu Hkristu a chyeju tara ngu ai hpe e hkam la lu sai ni rai yang gaw, dai chyeju tara hta hkawm sa ga. Mayam a kandang ngu ai jep ai tara hta ahkang nna anhte gaw hkawm sa ni n tai u ga. Hkristan tai timung, jep ai tara hta naw sha naw ahkan taw nga ai Hkristan rai yang gaw, ba dik ai Hkristan re. Mungga gaw hkan nang ga, hkan nang hkan sa ga, nga na grai se tsun ai. Mungga gaw hkan nang hkan sa yang gaw ba ai. Mungga hte hkawm yang gaw, dai mungga gaw chyeju gaw anhte hpe htu ya she re. Chyeju dum ai myit masin hte htu ya jang she, galaw mayu ai myit masin dai kaw na, daw jau mayu myit masin mung, dai chyeju tara gaw anhte hpe htu ya taw she re. Dai hpe anhte chye na hkawn hkrang let, li la ai kandang n hpai ai sha, tsang la ai Madu Yesu Hkristu a wudang, chyeju wudang hpe hpai let, anhte Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu nna mungga dun mi hte sakse hkam n-gun jaw mayu nngai. Yawng a ntsa hta rai timung, dai chyeju tara hta kabu gara let asak hkrung lu mu ga law.